percaya, beriman. Kutiba alaikumus syiyam, diwajibkan pada kamu berpuasa. Last sekali tujuannya la'allakum tattaqun, supaya kamu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah pembahasan kita malam hari ini. Saya sudah bahaskan 7 daripada keutamaan puasa dan amalnya secara praktik dari mula azan maghrib sampailah malam, amal siang dan amal malam. Saya kembalikan ke moderator. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berbahagia Ustaz Abdul Somad, kami telah berkongsi ilmu dan nasihat tentang bagaimana cara ke arah Ramadan yang lebih bermakna. Dan sekarang kami ingin membuka sesi soal jawab. Para hadirin secara online boleh menekan butang raise button ataupun unmute diri anda untuk bertanya soalan secara langsung kepada Ustaz Abdul Somad. Dan sebelum kita beralih kepada sesi soal jawab, kami telah menerima soalan daripada peserta. Mungkin kita boleh bertanyakan 3 soalan dahulu Ustaz Abdul Somad. Boleh? Okey, soalan pertama, adakah kita harus menunaikan solat sunat tarawih dan bagaimana ia berperanan untuk kita semua di bulan Ramadan? Soalan keduanya adalah, bolehkah kita solat qada fardu semasa menunaikan solat tarawih? Dan soalan ketiga, mungkin Ustaz boleh jawab soalan pertama dulu, Ustaz. Salat tarawih hukumnya sunnah. Yang paling tinggi wajib, di bawah wajib sunat muakkad, di bawah sunat muakkad sunat. Salat tarawih hukumnya sunat. Tidak ada yang mewajibkan sembahyang tarawih. Hanya saja kalau bercerita tentang fiqh. Tapi kalau bercerita tentang kesempatan, keutamaan, fadilah, maka jangan sampailah kita tinggalkan tarawih ini. Siapa yang tidak mendapatkan kebaikan-kebaikan di bulan Ramadan, faqad hurim, maka Allah sudah mengharamkan dia mendapatkan kebaikan. Jadi jangan sampai kita tak dapat kebaikan. Usahakan solat tarawih. Soalan kedua, apakah kita solat itu niatnya niat qada atau niat tarawih? Kita niatnya solat tarawih. Sebab solat tarawih 2 rakaat. Kita nak qada apa 2 rakaat? Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat, Zuhur 4 rakaat, Asar 4 rakaat. Jadi kalau ada orang mengqada subuh di dalam solat tarawih pun tidak kena juga, sebab solat tarawih tidak ada kunut. Sedangkan kita mazhab Syafi'i subuh 2 rakaat ada kunut. Jadi kalau ada orang solat qada di belakang imam tarawih, maka secara dalam mazhab Syafi'i nanti 2 rakaat subuh dia bermasalah, sebab tidak sama antara solat imam dengan solat makmum. Jadi kalau nak buat qada, buat saja solat sendiri. Solat qada zuhur, qada asar, qada maghrib, qada isya, qada subuh. Adapun tarawih, kita solat tarawih saja bersama dengan imam. Imamnya tarawih, kita pun ikut tarawih. Demikian, wallahu a'lam bissawab. Okey Ustaz, bagi soalan yang ketiga, para peserta telah menanyakan manakah yang paling baik berbuka di rumah bersama keluarga ataupun berbuka di masjid?
Kalau berbuka di rumah itu menyebabkan kita tidak solat berjamaah maghrib, maka elok di masjid. Elok berbuka di masjid. Jadi tengok dulu macam mana keadaan situasi. Jadi rumah dekat masjid, buka puasa dulu di rumah. Selepas buka puasa di rumah, batalkan dulu puasa, makan kurma, teguk air. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dhahaba adh-dhama'u wa batallatil uruq wa thabatal ajru. Dah batal puasa, sembahyang maghrib di masjid. Lepas itu balik ke rumah untuk makan nasi, makan gulai yang lain-lain. Jadi buka puasa dulu. Tapi kalau rumah dia jauh, maka elok dia berbuka di masjid. Selepas buka puasa, tak lama apalagi duduk di kota-kota besar, di bandaraya, khawatir ada jam dan lain sebagainya. Jadi masalah berbuka puasa ni, tengoklah situasi mana ada kalanya elok di rumah, ada kalanya elok di masjid. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Okey, Ustaz Abdul Samad, soalan yang berkaitan dengan soalan yang ketiga tadi, saya terima daripada para peserta, bagaimanakah kita boleh diberikan peluang untuk menunaikan solat tarawih di rumah bersendirian ataupun lebih afdal di masjid? Mungkin kerana orang yang menunaikan solat tarawih di rumah, mungkin diorang mungkin penat ataupun tidak larat pergi ke masjid. Bagaimana pandangan itu, Ustaz? Kalau cerita sah tak sah, sah atau tak sah solat di rumah, sah. Tapi kalau cerita afdal ke tak afdal, afdal di masjid. Yang pertama, di masjid dapat pahala iktikaf. Yang kedua, di masjid bacaan imam lebih elok. Yang ketiga, di masjid mendapat pahala solat berjamaah. Yang keempat, di masjid mendapat pahala langkah kaki. Yang kelima, di masjid mendapat pahala doa malaikat, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ampunkan dosanya, rahmati dia. Yang keenam, di masjid dapat pahala silaturahim. Yang ketujuh, di masjid dapat pahala berzikir, berdoa bersama orang ramai. Tapi kalau dia jauh dari ofis, badan kurang selesa, dia bersih-bersih dulu dan banyak hal, daripada tidak sama sekali, maka tarawih di rumah pun jadilah daripada tidak sama sekali. Apakah bersendirian ataupun berjamaah. Tapi seelok-eloknya, seafdalnya di masjid. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Ya, Ustaz, terima kasih. Soalan yang terakhir yang saya terima, bolehkah Ustaz memberikan panduan bilakah malam Lailatul Qadar? Hadis yang pertama mengatakan Lailatul Qadar itu fil ashril awakhir min Ramadan, 10 terakhir Ramadan. Tapi bila kita buka tafsir Ibnu Katsir dalam surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar, ada ulama yang mengatakan malam pertama, ada yang mengatakan malam ketiga, ada yang mengatakan malam kelima, ada yang mengatakan malam ketujuh, ada yang mengatakan malam ke-9, ada yang mengatakan malam ke-11, ada yang mengatakan malam ke-13, ada yang mengatakan malam ke-15, ada yang mengatakan malam ke-17, malam-malam ganjil. Jadi kesimpulannya, jangan sampai tidak ada kita hidupkan malam Ramadan. Jangan pilih-pilih, nantilah last terakhir, nantilah ganjil, nantilah tak. Isi saja semua, insya-Allah dapat Lailatul Qadar. Adapun hadis-hadis yang menyebut malamnya tidak terlampau sejuk, tidak terlampau panas, malamnya amat sangat tenang, paginya matahari redup kerana cahaya malaikat mengalahkan cahaya matahari. Ini hadis-hadisnya baik.
Mungkin kita akan merasakan itu. Tapi kalau kita nak dapatkan dia, kita hidupkanlah malam Ramadan ni dari malam 1, malam 2, malam 3 sampai malam last terakhir, supaya kita dapat semuanya. Sebenarnya Allah bagi Lailatul Qadar itu supaya kita bersungguh-sungguh untuk mendapatkannya, karena bunyi hadisnya taharru, bersungguh-sungguhlah kamu untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Demikian, wallahu a'lam bishawab.